Diresaun Nasionál Edukasaun Inkluzivu Asaun Sosiál Eskolár, liuhusi Departamentu Programa Merenda Eskolár, hala'o sensibilizasaun ba kargu xefia sira, hahú husi diretór ensinu báziku, koordenadór filiál pré-eskolár, inspetór eskolár, no membru ekipa jestaun programa. Diretór Diresaun Nasionál Edukasaun Inkluzivu Asaun Sosiál Eskolár, Fernando Soares, ba STL, iha edifísiu Ministériu Edukasaun, Segunda ne'e dehan, sensibilizasaun ne'e relasiona ho implementasaun programa merenda eskolár ne'ebé la'o iha territóriu tomak. Programa, implementasaun programa merenda eskolár ne'ebé iha territóriu tomak ne'e, oke. Relasiona ho diretór kargu xefia sira munisípiu foun hotu, balu seidauk. Ne'e maka Ministériu Edukasaun liuhusi Diresaun Nasionál Edukasaun Inkluzivu Asaun Sosiál Eskolár, liu iha diresaun Departamentu Programa Merenda Eskolár nian, hala'o ona sensibilizasaun ba malu programa merenda eskolár nian ba kargu xefia sira, hahú husi diretór ensinu báziku, koordenadór filiál sira, ensinu pré-eskolár, no mós grupu EJP sira, EJP sira, inspetór eskolár, no mós ba pré-eskolár katóliku sira hotu. Jacinta Siqueira, STL News.